Hola amigos, ahora tenemos un Jeep Wrangler 2012 con el motor Pentastar 3.6. Si podrán observar, el motor está un poquito inestable. Lo estamos escaneando. Me adelanté un poquito, lo estamos escaneando y al parecer, aparentemente nos da problemas de misfire en el cilindro 3, pero nos está reportando algo en la bobina del mismo cilindro. Pues vamos a hacer pruebas para ver si en realidad es cableado o computadora o bobina. Vamos a intercambiar la bobina del cilindro 3 por la 1 y vemos qué sucede. Me adelanté un poquito al escaneo. Vamos a ver. Vamos a ver si realmente hay misfire. Y aquí está contando misfire. Hasta problemas de compresión puede ser, pero hay que hacer pruebas primeramente para hacer un diagnóstico efectivo. Misfire constante en el cilindro 3. Entonces lo más fácil, lo más básico es intercambiar las bobinas, porque hay un código que sí se refiere a la bobina secundaria y algo está detectando ahí. Entonces si intercambiamos y cambia la falla al cilindro 1, bueno, pues entonces no hay nada que checar más que bobina dañada. Si sigue con la falla en el cilindro 3, pues bueno, ya nos tenemos que abocar un poquito más a fondo a la falla, pero por lo pronto hacer esa prueba. A ver, voy a acelerar un poquito, nada más para comprobar. Ok, acelero y aumento los misfire. Hago esta prueba porque anteriormente reparé un motor en el cual a bajas revoluciones tenía misfire y subíamos las revoluciones y se quitaba. Este no es el caso. En cuanto aceleramos, aumenta las revoluciones. Entonces vamos a hacer eso, intercambiar bobinas. Para comenzar, el motor ya está frío. Si vemos el motor de frente, tenemos el banco 1 y banco 2. El banco 1 con cilindros 1, 3 y 5. Y el banco 2 con los pistones 2, 4 y 6. Entonces el que tenemos problemas es el 3. Este es el 1, el 3 y el 5. Entonces vamos a intercambiar. Esta la vamos a poner aquí y esta la vamos a poner allá, aunque también vamos a revisar las bujías. Sí, pero para sacar el conector del cilindro 3, esto está estorbando. Entonces vamos a quitar estas dos tuercas. Aquí hay dos tornillos, los vamos a levantar y vamos a desplazar para sacar el conector de la bobina del cilindro 3. Es lo que vamos a hacer. Vamos a mover todo esto para que nos dé espacio y poder sacar estos dos tornillos. Aquí hay uno, aquí hay otro. Estos dos. ¿Sale? Muy bien, estamos listos para iniciar. Vamos a hacer un poquito de espacio. Vamos a quitar esta manguera para poder desplazar este tubo.
Y aquí tenemos, aquí se observan los dos tornillos que hay que quitar. Vamos a ponerle aquí un tirante. Vamos a aprovechar de una vez. Uno. Dos. Ahora vamos a quitar estas tuercas. Una. Ya son tuercas diferentes, ya no son igual. Aquí ya anduvieron trabajando. Son de diferente tipo. Está muy dura. Bueno, vamos a ponerle W40. No quiere salir. Vamos a dejar un ratito que haga efecto. Ahí va, ahí va, ahí va. Después de tantas gotas de W40, ya podemos quitar esto. Entonces esta placa trae dos tornillos aquí adentro, dados 10, muy difíciles de poder grabar, pero ahorita se los voy a mostrar. Dos que agarra esta placa. Esta placa no la podemos sacar. Ahí está. Estoy viendo que este conector no sirve. Tiene falso contacto. De la nada se salió. Entonces, hay que comprar este conector. Ese conector no es así. Les voy a mostrar uno. No es la primera vez que cambio conectores de bobina. Quiero pensar que esa va a ser la falla. Y vamos a empezar por eso antes de cambiar bobinas. Ahí está. Ya salió el conector de la bobina 1. Vean el conector de la bobina 3. Totalmente deshecho. Seguramente no hace contacto. Pero vamos a tener que sacar la bobina de todas maneras, porque
Seguramente se quedaron las piezas ahí. Ahorita vamos a revisar. Bueno, ya hicimos espacio. Vamos a quitar el tornillo de la bobina 3 para ver si se quedó la otra parte del conector. El tornillo de la bobina. Y ahí está, no se alcanza a apreciar. Voy a traer una lámpara. Voy a traer una lámpara para que vean que los pedacitos están ahí adentro. Ya vieron, ahí están los pedazos de plástico. No se ven los pines libres. Entonces vamos a sacarlo. Les voy a grabar el momento de que casi están por salir. Este es el pedazo del conector. Les pongo. Ahí tenemos los pines libres. Entonces vamos a ir a conseguir ese conector. De nuevo por acá, amigos, ya tenemos el conector. Conector nuevo para la bobina. Pero tenemos otro problema. Si se fijan, la bobina 1 tiene aquí un pico, tiene algo aquí de plástico donde hace clic y retiene para que no se salga el conector. Pero la bobina del cilindro 3, la del problema, no lo tiene, lo tiene desgastado y no retiene el conector. Entonces lo que vamos a hacer es, como es difícil el acceso al 3, vamos a poner la del pistón 1, la vamos a poner en el 3, ¿sí? Y ya esta desgastada la vamos a poner el 1 y aquí podemos manipular en el futuro algo que le podamos hacer. Entonces vamos a intercambiar las bobinas, no por falla, sino por esta situación de que no tiene este eslaboncito aquí. Bueno, vamos a hacer eso. Vamos a quitar la bobina 1. Su tornillo. Y aquí es donde vamos a probar el conector. Hasta hace clic y no se sale. Presionamos y sale. A ver si se escucha. Cosa que no sucede con la que tenemos en la 3. En esta, por más que presionamos, se sale. Entonces es lo que vamos a hacer. Las vamos a intercambiar. Esta es la bobina que teníamos en el 1. Aún así tenemos que hacer la reparación de este cable.
Entonces de este lado del conector es un azul naranja y la de aquel lado es un café con blanco, en este mismo sentido. Y el conector que acabamos de comprar también viene con ese mismo código azul. Bueno, este trae morado, pero es azul morado con café, entonces no hay mucho pierde. Entonces ahorita cortamos aquí. No, listo. Entonces ahorita empezamos la reparación de este conector. Ya estamos listos para empezar a soldar. Vamos a unir los cables y ahorita les muestro cómo vamos a soldar. Tenemos listo el cable morado, azul con la línea naranja, o al menos es el que yo veo. Y lo vamos a soldar. Ahorita les voy a hacer un acercamiento. Ahí está. Bien soldado. Entonces ahorita vamos por el otro. Ya lo vamos a soldar. Al otro ya le aplicamos calor con su Thermofit. Y ahora vamos a soldar este otro, el café. Dejamos la punta del cautín en los cables para que caliente y se distribuya uniformemente la soldadura. Muy bien. Vamos a apagar nuestro aparato, nuestro cautín Haku. Vamos a retirar algo de la herramienta. Vamos a aplicar poquito calor, con mucho cuidado. Pusimos 2. Muy bien. Hemos terminado, nada más ahorita encintamos para que esté más protegidos los cables como vienen de forma original. Y terminamos con la bobina 3, que ya no va a ser la 3, va a ser la 1, por lo que les comenté. Encintamos con cinta, valga la redundancia, de alta temperatura, que aguanta alta temperatura. Este es el rollo tipo tela y va a aguantar mejor que la que tenía, o es muy parecida a la original. Entonces ahorita acomodamos el cable, lo metemos por abajo de esa base metálica y lo conectamos ahí.
Ahorita van a ver el proceso. Muy bien, aquí lo tenemos. Entonces, para hacer un resumen, cambiamos el conector de la bobina 3, pero vamos a poner la bobina que teníamos en el 1 por el problema que tenemos aquí del desgaste. Entonces lo vamos a conectar, ahí hace clic y lo vamos a poner. Le vamos a colocar su tornillo, esa ya va a quedar fija. Nos vamos a pelear con la del cilindro 1, pero la falla la teníamos en el 3. Vamos a recolocar todo esto que teníamos aquí y vamos a batallar con el 1. Esa es la que no tiene esta pestañita aquí. Lo que se me ocurre es ponerle un cincho de aquí hasta la parte de atrás. No le veo otra forma de sujetar ese conector que no se salga. Ahorita vamos a poner su tornillo y ahorita vemos su solución definitiva. O al menos que el cliente quiera, le vamos a explicar todo esto y al menos que el cliente quiera gastar en una bobina nueva, pero pues bueno, ya será decisión de él, ¿verdad? No tengo en la mano el precio de esa bobina. La bobina suponemos que está buena. Ok, ya está fija. Bien, el único truco que pude hacer es ponerle un cincho a todo alrededor para que no se salga el conector. Pero bueno, le comentamos al cliente si está satisfecho, si no, pues hay que comprar una bobina, no hay de otra. Sí, para que no vuelva a tener ningún problema de misfire. Ahora es el cilindro 1, ¿verdad? Porque hacer esta maniobra allá en el cilindro 3 con esa base metálica es muy complicado. Por eso la cambié al 1, que hay más espacio. Entonces ahorita lo que vamos a hacer es poner sus dos tuercas, sus dos tornillos allá y terminar de conectar los tubos que movimos y ya. Nos vamos al escáner, a resetear códigos y ver que no aparezca misfire. Y conectar también este conector. Las tuercas que no son iguales.
Vamos a ensamblar este mega conector. Ok, qué chulada, antes no lo podíamos despegar. Y este tiene doble grapita aquí. Y hemos terminado con todas las conexiones de tubos que movimos. Falta este otro. Listo. Y aquí no ha pasado nada. Entonces nos vamos a ir al escáner. Vamos a resetear, prendemos y que no aparezcan misfire. Si es así, pues bueno, tuvimos suerte, o el cliente tuvo suerte en que solo fue conector y el problemita del segurito de la bobina. Estamos listos para el escaneo. Vamos a ver dónde quedaron las llaves. El escáner ya está conectado. A ver, vamos a ver. Vamos a ponerlo aquí. Vamos a los carros que ya hemos visualizado. A ver, no se alcanza a ver. Vehículos históricos. Tenemos a este 2012. Le decimos que continúe. Que nos dé todos. Y bueno, vamos a borrar sin ver. No, nos está diciendo que continúe. Nos dice que fueron borrados. Una vez más vamos a verificar. No códigos presentes. Entonces vamos a prender el vehículo. Ok. El check engine fue apagado. El carro ya se siente estable, pero vamos a confirmar que no haya misfire. Nos vamos a probar sistemas. Buscamos el de misfire. Aquí está. Y aquí está lo interesante. Ok, apareció puros ceros, pero queremos ver los 6 cilindros. Ahí nos aparecen los 5. Ok, ahí están trabajando los 6 cilindros. ¿Por qué? Porque los tenemos en ceros, los misfire. Vamos a acelerar.
Entonces fue acertado cambiar el conector que pertenece al cilindro 3 y cambiar la bobina para posteriormente en trabajos futuros que tengamos más espacio por el problema de ese pin que le hace falta a la bobina. Ese no se desgastó solo, alguien le movió ahí. Ahí nos apareció uno del 5, pero no hay que tomarle. No hay que hacerle mucho caso. Ahí se fue a 0. Entonces, amigos, concluido este trabajo de Misfire en el cilindro 3 de un Jeep Wrangler 2012 con el motor 3.6, el Pentastar. Entonces concluimos, guardamos la herramienta y si tienen dudas, comentarios, críticas, favor de anotarlas ahí en los comentarios, denle like o manita abajo, lo que gusten. Ayúdenme a compartir el canal para seguir subiendo más videos de rutas y todo lo referente a mecánica. Últimamente más mecánica de Jeeps. Y pues bueno, amigos, ahorita le ponemos su cobertor para que se vea bonito y terminamos. Trabajo concluido. Hasta pronto, suscríbanse.